Мен урала бермеймін өткенге көп. Кеткендерге айтатын өкпем де жоқ. Кеудеме қанжар салдым деп күлесің. Ол менің жүрегіме жеткенде жоқ. Сен күлесің, естелік қалады деп. Жазылмайды, жүрегің жаралы деп. Сен ұқпаған жыртолы жүрегімді. Жақында біреу ем деп алады кеп. Сен күлесің, жылайсың күліп тұрып. Бүлдіресің барлығын біліп тұрып. Жамбайсың деп айтуың артық енді, мен қалайша өшемін үміттіріп. Кеше сен жақсымын деп айталмады. Қалаймысың өткенді қайтарғанын? Бақыттымын дегеніме сенбейсің бе? Бір күні тура қарап айтам бәрін.